Ni tsake ngopfu ku tikuma ni mahlweni ka n'wina. Amen. Amen. Va ti dya ka conference ya vantshwa. Amen. Amen. Na tsaka khensa Xikwembu hi mhaka ku ni vona vantshwa va ku tala. Yes. Ku kumeka ekerekeni kumbe ndlwini ya Xikwembu i nkateko lowu humaka eka Xikwembu. Amen. Hawa. A swa mun'wana na mun'wanyani leswi. Amen. Haleluya. Amen. Tivutiseni ku va kwini vantshwa va ku fana na n'wina ka nkarhi wa ku fana na lowu. Haleluya. Amen. I nkateko lowukulu ku va ndhawini leyi. Amen. A hi lahlekeriwi loko hi le laha. Amen. Ene hi ku hi yo pfaleka matihlo loko hi le laha. Amen. Amen. Hi tlharihe ku tlula mpimo. Yes. Loyi a tivaka Xikwembu, loyi a hanyaka na Xikwembu, a na vutlhari leyikulu ngopfu swinene. Amen. Amen. Hina hi nga laha hi vantshwa lava hi tivaka Xikwembu. Yes. Hi vantshwa lava hi nga longeleriwa vutlhari evuton'wini bya hina. Amen. Yes. Hi vantshwa lava nga nyikiwa matimba ya ku vulavula swilo swi endleka. Amen. Yes. Ku nga tshuki mi tekela hansi. Amen. Hinkwenu ka hina laha a nga kona nga ta laha hi phazamo. Amen. A nga kona a kumekaka laha hi phazamo. Amen. Amen. Hinkwenu hi na xikongomelo lexi humaka eka Xikwembu. Amen. Amen. Hi mhaka yeleyo hi fanele hi endla swilo swi tiva ku hi vantshwa lava nga ta milisiwa a vutlhari hi Xikwembu. Amen. Yes. Ku yimbelela, ku cina, ku dzunisa, ku khongelela van'wanyani. Amen. I swilo leswi humaka eka Xikwembu hi fanele ku va hi swi tirhisa hi vutlhari. Amen. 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 Mhaka leyi hi nga perdeleni nkama la hi miyela, hi tsana, Amen. hi tipfalela. Khensile. Amen. A hi tipfumeleleni ku yimbelela nkarhi wun'we hi dzunisa Xikwembu. Amen. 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 Ni lava ku mi siyela risimu lin'we mi faneleke ku mi ri tirhisa siku rin'wana na rin'wanyana. Amen. Haleluya. Loko u pfuka, loko u famba, Amen. loko u le tidyondzweni, Amen. kumbe loko xiyimo xi tika, Yes. u fanele u tsundzuka risimu leyi nga ta li yimbelelaka laha. Amen. U ri teka u li yimbelela nkarhi wun'wana na wun'wana, u li yimbelela hi mbilu. Amen. Amen. A wu kota pfuka u lahlekeriwa hi nchumu vuton'wini bya wena. Amen. Amen. Haleluya. Amen. A hi yimbeleleni xikan'we. Wena u kalaka u nga ni tiveki, u ta ni tiva hikuva ni kwala mahlweni ku mi sarisa, mi ta ni tiva hinkwenu. Amen. Khensile. A hi yimbeleleni hinkwenu. Khensile. Yehovha wa hina wa hi hlayisa. Yehovha wa hi rhandza. Hi swi twile ne? Yehovha wa hina wa hi hlayisa. Yehovha wa hi rhandza. A hi yimbeleleni hinkwenu. Yehovha wa hina wa hi hlayisa. Yehovha dzunisa Xikwembu xa hina. Ku yimbelela ku pfula minyangwa leyi evuton'wini na hina hi nga ehleketaka ku yi nga tshuka yi nga pfuleki na siku rin'we. Amen. Loko yimbelela u dzunisa Xikwembu u le misaveni, Xikwembu xi ehlisa moya wa xona wa tilo hi le tilweni wu ta ehansi ku ta hi pfuxa evuton'wini na hina. Amen. Sweswi hi lava ka ehlisa ndzilo wa tilo. Yehla ndzilo eka hina. Yehla ndzilo eka hina. Yehla ndzilo eka hina. Yehla ndzilo eka hina. Lava ku ya va twa vantshwa hi ku ehlisa ndzilo na hina. Yehla ndzilo eka hina. Yehla ndzilo eka hina. Yehla ndzilo. Hi vulavula hi swilo leswi endlekaka. Hi pfuka hi ya kerekeni hi tlhela hi nga xeliwi. Haleluya. Hi pfukisa hi ya xumayela tikerekeni. Hi ya dyondzisiwa hi twa rito la Xikwembu. Ku ve moyeni wa hina ku endle yini? Haleluya. Vangaki va ri tivaka risimu leri va ta yimbelela na mina la? Vangaki va ri tivaka risimu leri va ta yimbelela na mina la? Haleluya. Vangaki va lavaka ku pfumeleriwa hi Hosi Yesu la? Lava lava pfumeleriwaka hi Hosi Xikwembu va ta yimbelela na mina sweswi. Haleluya. Va seta swin'wanyana. Vanhu va nga ndzi vona ndzi ya kerekeni ni tlhela ni nga xeliwi kumbe moyeni wa mina. Animuti. Vanhu va nga ndzi vona ndzi ya kerekeni ni tlhela ni nga xeliwi kumbe moyeni wa mina ndzi file. Vanhu va nga ndzi vona ku khongelela vanhu va tlhela va hanyisiwa kumbe moyeni wa mina ku hava. Vanhu va nga ndzi vona ku khongelela vanhu va tlhela va hanyisiwa kumbe moyeni wa mina ndzi file. Yes, ni teka siku kumbe vhiki kumbe n'hweti ni ti kumbe moyeni wa mina ku hava. Va nga ndzi vona ku yambana swi tlhela swi ndzi tshama kahle kumbe moyeni wa mina ndzi file. Va nga ndzi vona ku yambana swi tlhela swi ndzi tshama kahle kumbe moyeni wa mina ndzi file. Hosi ndzi pfumeleli, ndzi pfumeleli, ndzi lava ku tlhela ndzi hanya nawe. Hosi ndzi pfumeleli, ndzi pfumeleli, ndzi lava ku tlhela ndzi hanya nawe. Hosi ndzi pfumeleli, ndzi lava ku tlhela ndzi hanya nawe. Hosi ndzi pfumeleli, ndzi pfumeleli, ndzi lava ku tlhela ndzi hanya nawe. Vanhu va nga ku vona ku ya kerekeni u tlhela u nga xeliwi kumbe moyeni wa wena. Vanhu va nga ku vona ku khongelela vanhu va tlhela va hanyisiwa kumbe moyeni wa wena. Vanhu va nga ku vona ku xumayela swi tlhela swi katekisa kumbe moyeni wa wena. Ni teka siku kumbe vhiki kumbe n'hweti kumbe moyeni wa mina ku file. Va nga hi vona ku yambana